Way pa, dugay pa ni magwan. Way pa ka kung ano mabudlay kung dito sa bukid ga ulan. Todo. Na dugang pa ni. Ha. Magkung dalmi na tube. Na ayay man no. Kung ayay okay lang. Mabudlay kung dalam tubi. May pa man kawas di sa mga kasada. Ako pa lang. Gabang-gabang pa lang. Ari kami di sa amon nga ano. Recrap o. O ka amat man baskugo. Sila kami cross. Mga pila na lang ka kuan, isa na lang na. Isa na lang ka metros maawas ni.